Kaya-kiraan ko mo, panjob yang ako mamali. Ngarong ang panjob yang ako mamali. Kiway ginoilero ko yung panjob yang ako mamali. Ngarong ang panjob yang nga. Usitin nga mali pamantaro ang ipalba panjob yang nga. Ngan ay kajing syakri kababaha. Kaan ka ba diyapat mantaas niyam. Lay palba. Lay kibalang. Map ngamdon hakapor. Kaya lay mapay, kipalba, yalay sa po kasurkar. Ngitiyat palba, ngitiyat yung kang hangano, kajing kang surkar. Kajing kang surkar. Kalong, kabamot anong kumnay. Kalong, lenoy, banjir. Yaw ta, unang mikmat. Ubabang ngamdon kabor, pa yung palba banlay, kabhaban nung don nung yalang. Kabhaban nung don na mali. Dalam mga, ipanjab yang amanta. Andap hiwan siya nga kanong ngamdon hagabor kilay laday patba. Kamon mantoy bandon galing mitim ta kami. Kamdon jimot manganon ngay ban leksyon pay. Day na makata nga kwa banong hangnay nga kwa banong balapon sa manor. Bagyong bakanay gaday ka semifinal hanay nga kwa banong kanay gaday ka final. Ba't ka red cut ginay? How art papra? Ha? Anday bitan kay. Ngikan bay yakan ng rem. Day na makata hakan nga por parok bait. So banang tangkaway. O paralok jong ki samshiling kopshiling ula yang biang manta. O paralok jong kilong yin kibon hapreng jong kaya. O paralok jong kibatut ikimat bunyan. Ula yang biang manta hakmat jong pay banle iki kami sinay naman hanga ngakwapan kanda ko siya. Tangkom UMDC kelabyang yang pangangkit yang lingkor kabaki. Tangkom UMDC mdon kam CM, mdon kam deputy CM, ngamdon kam IM. Tangkom UMDC kelabyang yang pangangkit. Naman UMDC yung pay kadono jumu katay kabakraw kadu katakta. Kabahe kadu katakta. Kelabyang yang bangan kit ngan bae pay tangkom UMDC. Kapo sa mali kabahe. Kapo sa mali kabakamrit. Hanay unang bat. Ya kapo sa kabahe. Ulang bakim kamsi matuktakta. Ubabat ya kabalit kumamsi. Ulang kamansim kabayar matuktakta. Day na mga kata. Nginhapan nang gibastat. Panpensyong nang rin hangay. Parlobit. Nginhapan nang gibasyamhang. Namakanay kamday kakam kabangin penbor. Hanay kaday kajing start. Yung pay panpensyong nang rin. Baro kinangin kipapahaso na nakuha pa na hanay kapor. Ngamong kipasnaw. Hanay jiyet pat. Ibabatam na pudeng kipapa.